Ну и в конце, друзья, а такую ситуацию каждый из вас видел у себя дома. Иштта, короче, сел техстанцию, ца босса оцу карбюратор чуьра цаца боху, набаьлла хийца беза боху, представить де. Хаза, хьан жима волу кӀант вацара Мурадик? И тенга ву? Эца дехьа комната чохь хир ву хой. Хьакхайкха, хьан вала хьанца. Мурадик, хьан вала? Эй, да, вообще. О, да, вежар Мурадик. ХӀун деш ву? Хьан дийца хӀун ду кел? Да, вообще, Америка, Дональд Трамп вацара, и президент хӀоттина. Хой, народ яц ца, аре, голосовать дира, выбрать хьуни. А вайн хаа ма хаьий, Путин хӀоттина вай ца, Ӏовдалш ца хаьа. Йо, хӀара яцара, Арконера больницера главврачи, йо, Урус-Мартанера больницера главврачи дӀаваьхнера, больница лекарство ши, таблетка ши дац аьлла. Али, хьалха таблеткаш ду олий дӀавуьгура, хӀинца таблеткаш дац олий, балгӀара дӀавахна. Суна ца, оцу таблеткашах цкъа берд ца долу хой, нохчашна дохкан ду тӀе ваша. ЛадугӀа ваша. Эй. Селхана хьо вай, российский футбольный клуб Ростов яцара? Цара хьо, немецкий Бавария яцара? И эшина 3:2. 45-й год я эшина российский команда, Германия команда. Эшина дера. Хенкаш ду тӀаккха, школехь хӀун дара, Мурадик? ХӀа, тхан директор вац школера. И Испани садаӀа ма вахана за счёт федерального бюджета. Кстати, пап, школе 500 рублей дай бор на ремонт. Ва, селхана ца делла 500 рублей? Селхана делларг школехь ремонтана делла ма дара, тхан учитель цӀа ю ремонт, царна дезаш ду. Николай, ваша, ас кху дина хьайо? И вацар, директор вацар? И Испани дӀаваханча, мёртвые души яцар? И ма яша, ваша, де да яша. Гоголь книги яша, яши? Ца яша дера, ваша, бухгалтерии чуьра учётный книги дера, мёртвые души яша. На, тут да. Ингушетия плюс 17 хир ю бара, ваша. Дагестане плюс 18 хир ю бара. Сибирь яцар, Сибирь вообще плюс хир яц бара, цхьа никогда в жизни. Мел мукъалахь хир яц царна.